194. shülieketuo thelau 224. Hare, mia kecha rünyüyakezhau, themia pete n ki vortuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di puo rüsuokeler pete kelushü mu online nunu rei keze Niepuu rüsuo keba pete kelushüwe. Tsiedo Niepuu die se kezashüketuo eno kevi dze nyü mere. Tsali krüta eno Jiesekrietuo Khromo baza kese Eli Khriezenuo Suokhrie. Sede tsali khu 228. 228, tsali krütanie bu sier di ketse nu uko tashütuo. A kelhou kedi süno zo, zapuzayie chülie. A la kehou tsü rükepfü, a bu rükrashücie. Getsemane rükrashücie, puo a la kepesiekeshü, a bu rükralieketuo la, Kalvari gei vocie. Mekhruthapie a kecie, puo la thekrükechü. Teigei dieliemia pfhe ba zo, puo ze chükezhü ki. Getsemane rükrashücie, puo a la kepesiekeshü, a bu rükralieketuo la, Kalvari gei vocie. Tabu Maria kemhie zo di, thapie n ki vorcie. Puo mekhrumetuo zhüketa, sütha a kieshücie. Getsemane rükrashücie, puo a la kepesiekeshü, a bu rükralieketuo la, Kalvari gei vocie. Teisonhie a bu rei n la, a krus lie zoliecie. Kemezhie kecü u zorei, a bu sü khrieliecie. Getsemane rükrashücie, puo a la kepesiekeshü, a bu rükralieketuo la, Kalvari gei vocie. Zhapu se bu kesia so di zhapu tei selietuo. Kethodie kephrü Dr. Vibituonuo Sachü bu Ketholeshü Kewe nu phrüshü. Eno Sovizelhou Mechie bu Ketholeshü Kesau nu mu kechakechü Engineer Rüvukhrielie Kesiezie Deacon. Zhapu se bu kesia so di zhapu tei selietuo. A tsiedo phrüshüketuo liro, Isaia 53, khuso 3 nu 7 ketso, Ketholeshü Keweu, puo lha 879. Mia puo metsü, mu puo melie, kemezhiekecü mia puo chü, mu kelho kemezhie si, mu mia puo ngu ro u zie kevietayakecü puo tuoi, mia puo pie kethese. Siro we zorei puo le ketherhu mo. Ketho zo, puoe u mezhieko lhoupfülieta zo, mu u kechükenyü pfüliete. Sizorei we puoe kere dzükelie, Ukepenuopfü thuo puo vüshü tsiu puo pechü penyükewa puo tuoi di le. Derei u kejo kemuko la puo bie kerüza, u rüzhüko la puo vü mvü, kepechüpie puo gei keshü la u bu sürholie. Mu puo kevüpfüko la u chü kemenelie. U pete tekuo tuoi yotuote, u pete cha u tse va phrete, mu u kesuoko pete Jihovae pie puo gei süshüte. Puo pesü pemvü, mu puo pechü penyü, sirei puo tiega rei mo, tekuonuo ze kedukhri nu kevo tuoi, mu tekuoe puo mia kebeko mhodzü me mo ketha tuoi puo tiega rei mo zo, tsüketso. A phrüpie uko kezalie kenu, Paul thupie Rommiako ketsü, Rommiako thuthe 3, khusokhu 21 nunu 31 ketso, Ketholeshü Kesau puo lha 209. Puo tsü gei tsayieu, kepele la miatho lakelie. Sirei tsiewe thezho-u nu kemo, Ukepenuopfü kemiatho puo bakecü thashüte. Süu thezho-u mu siedzekesikoe zhapu chüya. Süu Jisu Khrista kepele geinu Ukepenuopfü kemiathoe pelekecü khegei voryakezhau. Siro kehoupuorei kekreilie lho. Themia pete phoumate, mu Ukepenuopfü zayie zho-u tsolie mote. Sirei Khrista Jisue rhakelie do chükeshü geinu puo u ngukemezhie la we phouma chü mo di miatholieya. Ukepenuopfüe puo bu u la ruotho chü di sie, mu kepele geinu puo zieu pie kephoumako valiekevi chüshü. Puo hau chükeshü, puo kemiatho-u pekieshüketuo la zo. Kekreilamonyü voketa teiko nu puo süge shühie, tsiu themia kephoumako ngu rei ngukemo chü vor. Süla tsiewe puothuo miatho zokecü mu Jisu pelekelie kheko chü kemiatholie vikecü thashüya. Siro kemholiekecü ha kieta, süu thajü. Thezho kikecü puo la si, mhathoko la me mo, pelekelie zho-u la zo. Kekreilamonyü we ngukelie mia puo Ukepenuopfü mhodzü mezhülieketuoe thezho-u u ki kepu mhathoko la zo monyü kepele geinu mezhülieya cü silie. Mo Ukepenuopfü ha Judako Kepenuopfü rübei me? Puo Juda kemoko Kepenuopfü rei mo me? Mo me? U, Juda kemoko la rei zo. Ukepenuopfüe puo tsü zo. Puoe u zhü keremia rei mu zhü re kemomia rei peleu pelelie liro chü kemiatholietuo. Siliro we kepele la thezho-u kha kegewatuo me? Suotuo zo, sikecüu monyü we thezho-u mu kemeteishüya. Kepenuopfü bu japie puo die rünyükelieu mhoshü thienyü. Uko peteko kenou rhewa di ha bu uko peteko sünu theja chalietuo me. Tei pesotho gei keba Teigei jü chükeshü, kerheiro pete pethe pelhoukeshü, hieko kekhrie kemesatho hie Puo Jihova. Thetshe therhu mu zapuzayie pete sü n vie. N za bu zapuzayie chüliecie, thetshe therhu peteko pfükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, thie teisozha hauha hieko nuonuoko la, teisozha kemeyie puo kecü, teisozha hanhie, Jisu Khrista bu krus geinu puo zie pekrukeshü, zie rekeshü, mu sidi hieko kephoumako rhalieketa, hieko kelakelie teisozha hauha. Teisozha hauha se kemeyie di, nuonuoko haco hade puo n kerüsuo nu lerkelie hako ha kelhou la kethezie pie n tsüya we. Niepuu siro hieko therie nu hieko phrashüya, hieko peteko rei kejo kephoumamia phre, hieko n zo rüli keviu nu lhoutsei tsolie motayakecümia phre, rei Niepuu no hieko kejoko vapie hieko tsüshüyakecü, n die nu pukeshü tuoi hieko kejoko ngu shierei nguko mo kemhie di, puotei peteko nu hieko ngumezhie vorkeshüko la n pezie we. Hieko bu sidi vi sürho vor teisozha hau tsolie mu, tsie ler di n kerüsuo nu kepekrokelie hako la n pezie we. Niepuu hieko mhodzü nu kekrü kedi tuoketako nu hieko kejo vashü hieko tsücie. Hieko diepu diesü nu, hieko kele kemedoko nu kekrütakecü hako nu hieko chü perhei pekuo sashükelieu chüliecie. Siro Niepuu hieko kemehou la rei mhodzü nu kekrü kediwayie, hako ha peteko nu no hieko kejo vapie hieko chü mu, sidi Niepuu hieko nuonuo hako ha no ngukemezhie nunu, hieko kelhou chü perhei pekuo sashü, hieko kelhou chü kediethoshü, hieko bu sidi hieko kelhou chü pelhe, hieko kelhou chü pezie se di, n zapu nu tuoliekeshümia chü phre hucie di n ki chaya we. Kekhrie kemesatho hie Puo, tsiedo nuonuo haco hade puo n rüsuotuo di ler rüsuoki kechu chükelie hako ha, no hako ha peteko gei ketso kerho khashü, hieko bu ketho mu ruopfü nunu n kerüsuo mhatho chülie mu sidi n kinu theja kesa ngu lalie kevi theja khapie hieko tsücie. Niepuu hieko tsüphrü kekra tsiedo vor rei kepekro di n kerüsuo mhatho chü nyü rei lerlie moketa themia kekra ba we. Kechükenyü chü, ketsa kechie chü, u bau zü nu baketa themia kekra ba we. Themia huomia rüve rüve chütuoketa la vor di kepekrolie mote. Derei Niepuu no hako ha shierei u kevo kevü keba kezhü peteko nu, no uko khruoshü, uko chü pekuoshü, puotei ba vüdo ha se di kehoupuo kelhou rei chü perhei pekuo sashükelieu chüliecie. Hie kehou za nunu missionary chü vo ketse kethu nu ketuoko, dieliekevi kezakecü mhatho chüketuo chau tse nu tuokecü hako ha hieko hako ha va rei rükraya. Niepuu uko vor hanu ha kepekrolie mota zo shierei, no kevo kevü peteko nu, u chü ba peteko nu uko ze tuolie mu puotei ba vüdo ha se di, Niepuu no uko peteko rei chü perhei pekuo sashükelieu chüliecie. Kekhrie Puo, tsiedo hieko kehou chie hanu kehou seshüketha u shierei chü perhei pekuoshü, puo kethepfu chü peji pekrashü, tsiu siro ketho die phrüpie hieko pesi pengu kenie shükeshü kenie rei no unie phrükeshü tsüko tsü bu rei hieko peteko rüchü kesakelie chü, hieko nu chü pemvü sakelie chü, mu hieko chü perhei pekuo sakelie chücie. Phrükeshümia mho rei n theja khashükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo siro, tsali nu, tsiedo hieko ta ze di n kerüsuo tsali chükevoko nu, Niepuu no unie rei khruohishü, baza kesepfü shierei hieko khruohiketha, hieko mhodzü nunu hieko khruohi, hieko chatha kethau shierei khruohi sashü, unie geinu hieko bu tsaliko rei chü kezivi pie n za tshekelie chü, mu sügeinu peteko bu theja ngukelie chücie. Kekhrie Puo siro themia kekra vor di thechü hanunu hieko keze kepekrolie moketa la, kitiekinu rei hieko kehouchie hau se di n zapu chü n rüsuo ba tie ru, Niepuu no süko sürei chü perhei pekuoshücie, süko sü gei rei theja kerükrü khashü, tsiu chü n theja pie peteko chü pekuoshükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, tsiedo nuou kituo kevi dze nyü n ketho kerhei die se vor di hieko ze kezashütuo, puo lesson kese se vor be, Niepuu no puo khruohishücie, puo chü pekuoshücie, puo gei kethepfu rei khashücie, tsiu siro puo me puo tie nunu pukepar süko sü bu puo kekuo nyi di hieko peteko chü perhei pekuo sakelie chücie di, hie süsü rei n ki chaya we. Niepuu kehou hauha la merei keshü ki, rüsuoki hakoha chü kemesakeshü süko sü gei rei n theja khashü siro Niepuu keziviko se vor di dupie kerüsuoki chü kezivi keshü hakoha, hieko nou chü pemvü keshü hakoha rei theja hakoha mhorei n theja khashükelieu chüliecie. Kekhrie Puu, tsie teiki hieko nuonuo junior C-ko shierei, CM nu krotho kro puo shierei, tsie razhü chü di cü razhü chü nu be, Niepuu no razhü chü keba hanie ha gei rei n theja khashü, razhü hanu cü keba khe bu n theja kesa, nune kesa ngukelie chü, u peteko bu u kelhou kha kesa pie n dzie nu chü, n ze keperokecü nu metikuo sakelie chücie. Huomia u pepilie mo baliro, Niepuu süko sü rei khruohishü, süko sü ruopfü rei heshü di, süko sü bu rei u pepipie n tsükelie chü. No pie u kelakelieu chü, Jisu Khrista pie u kelakelieu chücü kielieketuo, no hie nuonuoko cü razhü nu keba peteko rei khruohishükelieu chüliecie. U dzüriemia, u kepethamia, hie pastormiako cü di u khruohi keba peteko gei rei theja kerükrü khashücie, sürho sürhei chü penyi pekrashükelieu chüliecie. Sidi hie nuonuo hako ha bu themia kesa chü, nuonuo ketho chü, n die ze nu lhou, mu u petsü se di n zapu nu lhou di, sier di hie kehou krüta kevi chülieketuo japie hie nuonuo hako peteko gei shücie. Miapuo bu rei methu di la vorta hiecie, derei theja kesa khapie peteko kecükeli chüshükelieu chüliecie. Hieko kehouchie therie nu thela ketso se medo keviu kemhie chülie. Mu tsiedo n kerüsuo nu keler khe bu n theja kesa ngu di n thezie houliekelho chü di la pakeliemia chü phre hucie di hie kelakelie Jisu Khrista za se di chashüya we. Amen. Mese nu zhapu chükeshü pete pezie. Khedi die ne se par bate sikecü la kehou khakewa sie pa nieya pie phreliecie. Tsie ketse nu Niepuu zhapu chüshüketuo eno Neisedilie Sachü. N la a ze, Pilato dzü nu vo, Pilat-e mechü medo ze keta, kejo kechü u bu kemezhüwa, kerhu dzü zo kecü bu jowa. Sohu se kedi tsüre di, tupie phir a cü ze zoshü di, khutu pfü di a kre a kelhou, hako pete rei n la zo we. Niepuu krasi rei pie a vü we, a kejo kechümia puo mhie, chü pa hiko vor zo we. A mü mo di n la krus gei pfü, dienya nu rei a mezhü pu mo. A krus gei kezhacie n rükra, a zie zo di n la sieshü we. Mia bu khra si rei pie a vü we. A kejo kechü mia puo mhie, chüpa hiko vor a houpfülie, hako pete rei n la zo we. Hako pete rei n la zo we. Ketherü di Ketholeshü kephrüteiu balietuo. Tsiedo phrüketuo Mathi 26 khuso 20 nunu 35. Mathi 26 khuso 20 nunu 35. Pethakelieko ze ciekevo nyi nyikecü. Siro thevatie ta tse puoe 12ko ze balie. Sitse uko u nou suo phi di sie, Niepuu, süu a me, isi phreta. Themia nuou sü puo dze thupie kezhü tuoi tuotatuo zie. Derei themia nuou tepie miadzie nu keshüu we cie chülietie. Themia süu la we penuo vorkemoe puo dze vikuotuo. Niepuu kerükraca. Siro uko mhacü keba nu Jisu niekhrüda chülie di jashü, mu bichielie di khapie pethakelieko tsü di sie, Liepie tsücie, hauha a mo zo, si. Kekreilamonyü hauha themia kekra kephouma valieketuo la kru kepar di tsi diekhokelie a zieu zo. Süsie uko keze tsali puo chülie di tuo Olive kijüthu gei vota. Derei a rheilakelie sie a nieko mhodzü rie Galil nu votatuo. Sitse Jisu sie puo ki, A n ki pu toushütuo, tsiezhü thevü kekhu mhodzü no va se a melie tatuo. Sitse Pitor sie, A bu n ze sietuo rei a n melie lho zo. Siro takelie kekreiko pete rei sükemhie pu phrieta. Niepuu bu japie puo die phrükeshü pete mho shükelie chülie thenyü. Zhapu kenie bu kesieso di zhapu tei selietuo. Ketse nu zhapu chüshüketuo, thenuko krotho, uko kechü zha puo mu kenie kedi perinuothu nu razhü chülie mu uko tsiedo ketse nu Niepuu zhapu chüshütuo. Uko ketse nu Niepuu zhapu chükewa sie tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, no kevi dze nyü mere kesieso di zhapu tei selie vi. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di kepelemiako pete kelushüya we. Puotei kevi hau khapie a ketsü la Ukepenuopfü pezie. Keze di Niepuu die rükrakecü nu uko pete rei theja kesa ngu phrelieketuo merüwe. Good Friday. A bu puotei se tuo di hau thedze sikelie ki, a nei di a lesson kese. A lesson kese keba ki Good Friday hau a rüchü se. Good hau vikecü, kedipuo la hau Good Friday sidi shi di le. A kinumia ki va puo puo ketsoshü. Uko Khristamia chükecü thie teisozha ha, Khrista u la kemezhiekeshü rükra di, u nou kemezhie, mu Khristamia thie se di, Black Friday izü mese nhie idi, kidi Good Friday te shi ha idi ketso. Süki puorei a rei si molie idi pushü. Mu puo a puo ki puotsau pushü thenyü shi, puo ki puotsau vacha sü kecü pele di a merü ba, mu a rei süki a rei lelie molie idi pushü. Tsiedo uko kehou keba hanu, tsaliko chükecü uko sede tsali nu, Getsemane rükrashücie kecü, Kalvari gei vocie kecü, hako rükra, ketho die phrükeshü, Jisu uko la kemezhiekeshü dze thupie kebako rükra. Kimhie di u kephoumako kelashü shikecüko rükra. Hako rükrakeshü ki, thie teisozha ha, hako rükra pesuokuolie ba nhie kecü sü rükra ba. Tsali chükecü, ngukemezhie kiderei a khrie sikecü. Tsali nu kelikeshü hako pete u rüchü kesa bakecü pele di hauha uko bu Khrista u la kemezhiekeshü rükrakecü ta zü la Good Friday itakecü a ba nunu le bawe. Teicie 1999 cie, May zha 27 nhie, Cincinnati Post nu thedze puo parkecü, Gluck mu Charles Murray unie dze puo par. Gluck hau liro photographermia puo, merhirhiyakecümia puo. Charles Murray hau liro Olympic nu dzüvükecü nu puo dojü chü kebamia puo. Thedzeu nu sikelie, unie keze di Cincinnati University nu keze leshü phrü ba. Mu leshü phrükeba ki Gluck hau liro Khristamia chüta, sidi Charles ki Khrista dze puya. Mu Charles rei teigei dze rünyü puo nei di unie kerüchü baya. Puotei puo sie unie kekhota. Sidi Charles Murray hau dze si mo tuota. Gluck we ketho dieu, morei dieliekeviu se di puo ki pu nyü di, puo pfhü, puo dzeko pfhü. Derei puo kirapuo vo di sikecü silie motuo. Rükhunhie puo, Charles Murray phone chüpie puo tsü. Sidi leshüda kikecü puo nu, Ukepenuopfü dze thu pevi pie ba di ngulietuo ga idi ketso. Süteiki Gluck we ketholeshü kevithokecü puo ki pushü. Puo kidepuo phrüshi sü si mo. Derei puo khozhü puo puo keca keratakecü la keba ker puo mese ki, puo dzüvü dojü tuo di tuo dzüvü tsüchü nu vor. Dzüvü tsüchü hau liro kinu ba si. Mu puo tuo kerükrie nu kho di thucor tuo di puo kho thalie. Kitsüko kro puo khrava se chükecü la khrüzhiekecü ler mhava pezie bakecü sü ngulie. Puo sie thalie di, si puo nu thalie di prucor tuo di puo dzie hiakeshü ki, puo khrüu nu Jisu Khrista ngutakecü sü ngulie. Puo sidi khutucu di puo Jisu Khrista liepie puo vie chülie. Puo kecha chü keba ki, dzüvüyakecü chü, chü kemesayakecü tuo ler di mi petushü. Mu mi petushükeshü ki uko dzüvü züchü, chü kemesa tuo di, dzüko pete pekruwa di, dzüvü züchü so bakecü ngulie. Mu sü geinu, puoe Jisu Khrista thuo puo kelashütekecü hau thedze hau se parshü. Uko Khristamia kechümia pete rei, Jisu Khrista uko la siakeshü sü peleya. Derei nanyü kekreiko kimhie di leya ga kecü uko tsiedo rükra kesashünyü ba. Ukepenuopfü themia chükeshü, themia bu puo rüsuotuokecü la chüshü. Uko Romiako thuthe 12 nu mehoshü ro, n kelhou khapie perhei rüsuo chücie kecü, u kelhou khapie rüsuo puo chünukecü se di uko pete chieshü. Nanyü kehoupuo nu rei lievi, Ukepenuopfü themia bu puo rüsuonyükecü dze thupie ba di ngulie. Themia kephouma chüwata ro, themia bu thezie khapie süu suo morosuokecü nanyü pete nu tuo di ngulietuo. Hindumia nanyü nu mehoshü ro, khunuoko dukhri pie rüsuo chükecü, morei u nuo nuorieko rei khapie Ukepenuopfü rüsuo chükecü, uko süko dze siya. Uko leshüda nu, Vedas nu, Purushamedha ikecü die puo ngulietuo. Mu süu dieu liro thedze puo geinu se par. Harishchandra ikecü kedimia puo tuo. Puo Varuna ki kecha chü di puo nuo jükecü la, Varuna ro uko kepenuopfü puo te. Varuna ki kecha chü di nuo puo khapie a tsücie, siro a süu khapie n rüsuotuo le ikecü kecha chü vor. Mu puo kecha chü keba kemhie di Ukepenuopfü nuo puo pie puo tsüshü. Derei puo süu se di rüsuo chü monyü puotei huo menuowatakecü süu ngulie. Puo nuo süu khunhie puo rühou vo ze ru, mia puo puo nuoyo puo ze vor ze di ngu. Süki puo nuoe puo nuo süyo ha khrülie, sidi se rüsuo chükecü süu silie. Bhagavad Gita nu mehoshü liro, Purushamedha hau se metaphor, puorhi puo zoliekecü, sikecü puo pu. Sidi haue n kelhou khapie rüsuo chünukecü rhi puo nu thashü zoliekecü pu. Puotuo kehoupuo lievi derei Ukepenuopfü rüsuo chükecü, Ukepenuopfü thezie se di puo rüsuo chükecü, puo neiyakecü Hindumia nanyü nu süu ngulie. Muslimmia nanyü nu rei mehoshü liro, ukoe mha kekra chü di Ukepenuopfü nei chüyakecü ngulie. Kekreilamonyü ukoe uko kelakelieu ba mokecü la, uthuo u kelakelieu kraketuo la mha kekra chüyakecü, khunuo rei dukhri pie rüsuo chü, mithu lievi, tekuo lievi, temvü rei lievi, morei uthuo u kelhou khapie rüsuo chükecü, jihad sidi uko puya. Uthuo u gei kepunyako se di, vo di Allah peleko moko donu vo di pepukeshü, uthuo rei sie mu mia bu nu rei siakecü, silie liro mezhü tei nu votatuokecü, ukoe süko pele. Morei uko Sufism idi, Muslimmia nanyü nu Sufism idi kro puo baya. Süko mehoshü ro uko tsie Ramadan teiu ta ba. Ramadan tsita ro uko kero puo nu blade Tenyidie nu a si mote, derei bladeko khelie di, se uthuo u vü di, thezie pekruya. Mu thedze sikelie, ukoe rüsuo süu tsilie ro mia kekra zatie kechüki nu thekeya si, mia kro puoe u zie pekru tsiwaketa la shiereitayakecü, sikecü rei silie. Muslimmia nanyü nu rei mehoshü liro, uko Kepenuopfü thezie se di puo nei chü morosuokecü süu ngulie. Thie Buddhismmia nanyü nu mehoshü liro, Buddhism Ukepenuopfü bakecü uko peleya mo. Derei khunhie puo uko rei kechachie kerhei ngulieketuo la mha kekra chüya. Uko rüsuo tuo zozü ro, khunuoko dukhrikecü süu kenyüya. Derei uko menguko kekha kerekecüu se di Kepenuopfü rüsuokecü kezhatho chüya. Derei Buddhismmia rei krotho kro puo meho voshü ro, ba hurei Tibetan Buddhismko mehoshü ro, ukoe khunuo dukhri pie rüsuo chüyakecü süu rei ngulie. Buddhismmia rei u kevitho se di Ukepenuopfü rüsuokecü nu, thie u menguko kekha kere di uthuo u kelhou khapie Ukepenuopfü rüsuo bakecü süu ngulie. Judamia nanyü nu rei mehoshü ro, thezie se di Ukepenuopfü nei chükecü uko ngulie. Khunuoko dukhri pie Ukepenuopfü nei chükecü, Bahurei Keriekitho thuthe 22 khuso 11 mu 12 ki mehoshü ro, Abraham-e Isak dukhripie rüsuo chütuo di puo kethe mo zo kecü uko sü dze ngulie. Mu sü nunu sikelie, Judamia rei themia zie khapie Ukepenuopfü rüsuoya zo kecü sü ngulie. Thie uko Khristamia rei kimhieya sikecü mehoshü ro, thie uko khunuoko dukhripie rüsuo chüya mote, themia zie khapie rüsuo chüya mote. Kiüdi uko hau chüya mote ga liro, Mathi thuthe 27-u nu, uko sü dze thupie ba di ngulietuo. Mark thuthe 15 nu, Luk thuthe 23, mu Johan thuthe 19. Dieliekevi leshü hako pete, Ukepenuopfü Jisu Khrista, uko la siakeshü, morei uko la puo zie pekrukeshü, hako dze thupie ba di ngulietuo. Romiako leshü nu mehoshü ro Paul pukecü, thedze hau we kepelemiako dze, derei pelekemoko la we u phi kemesa puo zo idi pushü. Muslimmia uko leshüdau nu mehoshü ro, uko rei va 25 Jisu za uko leshüdau nu tuo di ngulietuo. Derei uko thedze thupie keba kro puo mehoshü ro, Calvary dze hau, cross dze hau kimhie di thu ba sikecü uko mehoshü ro, Quran thuthe 5, khuso 117 nu mehoshü ro, I was a witness over them during my time among them. Ever since you took my soul, you alone have the watch over them. You are witness to all. Hau nu Jisu pukecü, no a khapie kijü hanu chükewa ki, no n thuo kijü pete meho morosuote, a cür themia chütakecü la, idi thupie ba di ngulie. Quran thuthe 4 khuso 157 nu mehoshü ro, Jews said, "We have killed the Messiah, Jesus, son of Mary, the messenger of God." They did not kill him, nor did they crucify him, though it was made appear like that to them. Judamiakoe Jisu guwate di kemekuo baya, derei uko Jisu gu mokecü, hau Quran nu thupie ba di ngulie. Cross-u ba mo, Jisue cross nu sia mo, morei Jisue sia di rheila shiekecü sü dze ba mokecü Quran nu sü pu. Derei Quran thuthe 19 khuso 33 nu, "Peace was on me the day I was born, and will be on me the day I die, and the day I am rise again." Nune a penuoliekecü ki a ze tuo, a se nhie rei, mu a rheilakeshü nhie rei, sidi Quran nu thu. Hau nu mehoshü liro, Jisu Khrista kijü hanu vor zokecü Quran nu rei thupie ba di ngulie. Puo sia zhü nhie rei mha kevi puo partuokecü sü rei ngulie. Puo rheilakeshüu nu rei nune ba zokecü Quran thuo sü se di zapu chü. Quran nu die kekreiu huo nu, puo kepetsumia puo rhiu chüpie Jisu mhiewa di, Rommiako bu sü tepie guwate lekecü sikecü rei puya. Mu uko ki peso puo nunu kecha chü keba ki, Ukepenuopfüe pekhre di Jisu ze tei nu khote kecü. Muslimmia sü peleya. Sidi Judas, mia huo Judas, Jisu kedowakecüu se di, Jisu rhi kemhiewa di, Rommia bu si kekrülie di sü guwate lekecü, sikecü rei puya. Uko Quran nu mehoshü ro Jisu dze tuo zo. Uko cross-u pele mo, Jisu siakecü rei pele mo. Derei uko thuo thukecü nu metsümecie di thupie ba di ngulie. Uko Ketholeshü nu kimhie ba di ngulie ga kecü keze di meho lashünyü. Ketholeshü mehoshü ro Jisu dze Keriekitho thuthe 1 nunu uko ngulietuo. Keriekitho thuthe 1 nu Ukepenuopfü kijüu teiko mu kijüko chü, puo zha sorou mhachükecü uko sü ngulie. Kijüu methuo Ruopfüu kijü mho hutuokecü sü dze uko ngulietuo. Tsur di khuso 26 nu, Keriekitho thuthe 1 khuso 26 nu uko mehoshü ro, Jisu Khrista Kemesa Ruopfü mu Ukepenuopfü Jihova, uko mia se tsur di, uko rhei geinu themia chütuo khe kecü, kerüchükecü uko sü ngulie. Themia chükecü hau uko rheiu, kimhie di Ukepenuopfü rheiu ze kemedzülie vi ga? Uko Ketholeshü phrü vo ro, miapuorei Ukepenuopfü ngu mokecü sü puya. Derei puo rhei hau liro Jisu Khrista rheiu pu ba. Mu Jisu Khristae teicie 2000 kezie voketa ki, kijü hanu tsur di, themia rheiu chüpie uko pekieshü. Va 300 zie Jisu Khrista dze Ketholeshü Kewe nu tuo di ngulietuo. Mu puo kimhie di kijü hanu vor di si, kimhie di uko pete kelashü di si kecü dzeko Ketholeshü Kewe nu pede se di thupie ba di ngulietuo. Thie teisozha hauha dze uko nhü Isaia thuthe 53-u mehoshü liro, thie teisozhau ha kimhie di vor di si kecü pede se di thupie ba di ngulie. Mu sü Ketholeshü Kesau nu mehoshü ro, sü chütsishükecü uko sü ngulietuo. Ukepenuopfü themia chükeshü ki, themia vikecü puo, themiau chüshü di puo puo neiliekecü, Keriekitho thuthe 3 nu sü ngulie. Keriekitho thuthe 4-u nu mehoshü ro, themia krüta mu thie themia Ukepenuopfü rüsuo morosuotakecü, Kain mu Abel unie dze geinu ngulie. Rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükecü, mha kerietho ngulie kerietho se di Ukepenuopfü tsükecü, mu themia u rotayakecü uko Kain mu Abel unie dze nunu tsü ngulie. Uko tuo keprau nu mehoshü ro, thezie se di Jihova nei chü morosuotakecü sü ngulie. Tuo kepra thuthe 25 nunu 31 ki mehoshü ro, Ukepenuopfüe Mosa bu rüsuoki puo chünu di Mosa ki pu. Rüsuoki sü kedipuo ga, uko tabernacle iya. Thie ketso rei Judamiako sünu rüsuo baya tabernacle idi. Mu tabernacle hau mehoshü liro, miamiako tuo tabernacle nu leleya mo. Teicie puo nu va puo, Ukepenuopfü rüsuo nyü kebamiako u rüsuo chü vor di, khunuoko shierei, kedipuo se di Ukepenuopfü rüsuo nyü ba shi, se vor kengushü di, zievo kezhau bu nu, kinu le di, Ukepenuopfü rüsuo chüya, pete sünu. Zievo rei metsü ba mo, mesa ba mo liro, le di, kemesatho kiu nunu, siatalie vi. Süla zievo tuolieketuo ki, kero khapie puo chieca nu phaya. Puotei huo nu parlie mota ro uko kero sü tesü di, zievo tesü paryakecü, uko sü ngulie. Haidi miamiako vo di Ukepenuopfü rüsuolie lhokecü, mia puo bu nu themia pete sü chü di, le Ukepenuopfü rüsuoyakecü. Khunuoko dukhrishü di thekecü, puorie keviko selie di Ukepenuopfü rüsuokecü hako chüya. Mu Ukepenuopfü Ketholeshü Keweu nunu pukeshü, thezie kemesa puo se di themiako chü kemesa morosuokecü uko sü ngulie. Mo liro themia Ukepenuopfü ze kepero rei seta, Ukepenuopfü penuo volie lhotakecü sü ngulie. Süla uko Ketholeshü Kesau nu mehoshü ro, Jisu Khrista uko la siakeshü sü dze ngulietuo. Hau nu Judas dze rei parya. Judas we Zelotmia puo. Zelot hau puocae kedi kepfhümia puo. Mu puoe Sikarimia puo sa, Sikari hau liro rünie se di mia ze keperhiekecüko. Mu uko Johan 19, Mathi 26 hako meho voshü ro, Judas we Jisu se kediu idi vo di Judamia krütako ki putuokecü ngulie. Annas ki pukecü, Kaifas ki pukecü, uko süko ngulietuo. Judas we mhakipuorei Jisu tepie Rommia tsüketuo puo keleu nu ba mo. Puoe Jisu se kediu kecü Judamia bu sinyükecü uko sürei silie. Johan thuthe 19 khuso 13 nu mehoshü ro, Judas we Jisu se kediu idi Annas ki pukecü. Mu Annas we zievo kezhau. Derei zievo kezhatho we süteiki Kaifas tsü ba. Mu Annas we Kaifas kimia nuopfuo. Hako ki pushü ro, hako Jisu Khrista rhulie, Jisu Khrista se kediu idi letuo nhie di, uko sü pu. Derei hakoe Jisu Khrista tekelie ki, uko thedzeu si ba, tepie Rommiako tsüwakecü. Mu Rommia rei hau nünyü mo. Sidi Judamia bu uko thuo uko zho nu chüwalie idi pu. Derei Judamia uko zho nu mia dukhri zhütuo mokecü puta. Sidi Rommia bu puo dukhrikecü uko sü silie. Ketholeshü nu meho sashü ro Judas puothuo puo dukhriwatakecü sü ngulie. Thechü kirapuo nu puo dukhrikakecü uko süko le pesuoya mo. Derei puo vo di Akeldam nunu puothuo puo guwakecü sü pu. Mu sü liro Jerusalem nu rüsuoki kepetsüte. Mu Judamiako bahurei Annas, Kaifas uko kikrue uko mekhru chü chüpie ba. Uko se shierei uko u se shierei rüsuokiu meho di zhünyükecü sü kele puo nunu thechü mekhru chü sü chüshü. Derei Judas we Kaifas mu Annas ukoe puo kedokewa la, puo thechü sü bie perhuwatuo di, vor mekhru süko mhodzü nunu, sibo puo geinu puothuo puo dukhriwakecü sü silie. Johan thuthe 19, Mathi thuthe 27, Mark thuthe 15, mu Luk thuthe 23 hako nu meho voshü ro, Jisu Khrista kimhie di uko la siashü shikecü metsümecie di ngulietuo. Cross geinu siakeshü, uko nhü Getsemane rükrashüciekecü se di keli ba. Kalvari gei vociekecü se di keli ba. Mha hako le pesushü ro Jisu Khrista mezhie u ki vorlietuo. Thie puo gukecü hau si puo, pedu mu pephikecü geinu puo gukecü hau kimhie di chüte sikecü rükrashü rei vi. Rommiako siazha hau seya mokecü historianmiako pukecü ngulie. Josephus, Judamia puo pukecü, si geinu u gukecü siazha hau liro Persiamia geinu vorkecü. Derei Persiamia ro si pedu pephi di guya mo. Si thie puo chü di sü geinu mia guyakecü. Mu Rommia Italy nu mhakipuorei nu, morei va puorei siazha hau khapie Rommia tsü mo, morei Italy nu hau chü mokecü sü dze rei ngulietuo. Derei kiüdi Jisu gei hau chüte ga? Kiüdi Jisu gei hau chüte ga kecü. Siazha keretho-u kiüdi hau khapie Jisu gei chüta ga kecü uko leshü ro, hau we Ketholeshü Keweu nu putuote, chütuo di rhütuote kecü sü ngulie. Thie kimhie di Jisu gu ga liro, uko thedze hau teicie kepra rünyüya. Mu uthuo kephrü ki rei hau phrüya. Jisu Khrista kijü hanu vor, puo zapu chü sedelie. Derei puotei vorlie tse, puo Jerusalem nu lertuo di puo dojü chülie. Uko voketa zadu donu, Palm Sunday idi kehou, mu zapuko rei rünyüshüte. Puo gada nuoyo puo geinu Jerusalem nu lertuo di, puo dodzü chülie. Mu puo dodzü hau chükelie ki, puo Jerusalem ngushü di puo nou suotakecü, uko puo kratakecü sü ngulie. Kiüdi krata ga, thie Hosana chü kebako, südu puo guwalie idi puketuo. Thie u pfheneiko, u keviko rhopie, puo lerketuo chako khrakeshüko, südu puo pfheneiko se di, da petuokecü, puo süko ngushü di, puo nou suota, mu kratakecü, sü ngulie. Puo Jerusalem nu ler di, puo chüliekevi de, chüketuoko chütuo di rhüshie, rüsuokiko chü kemesa, puo zapu chü, derei rükraliekevi puo mu uko ketholeshü ketherü di phrükecü, cie kevo nyi, n zhü ha puo, thenu kemezhie sekecü tei puo ze kese. Puo Gethsemane nu vo di kecha chü. Puo Ukepenuopfü ki rei tehie hau chüpie a theriewalie vi ro, theriewacie ikecü rei pu kecha chükecü. Themia zokecü puo, puo ruopfü mu puo nou keleko pete depressed takecü. Puo rükhrüdzüko rei thezie mhie di puotakecü. Uko puo kidepuo kemezhieshücie, thie ha rükra kesashü khe. Hadepuo puo puo nou kemezhiekecü uko ngu. Kezütho nu mhaca die puo cross nu kemezhiekeshü uko rükrashünyü. Tsiedo ha Rommia bu puo telete, puo pechü penyü puo vü, puo zieko pekru, uko leshü ro lelie kenjükecü, puo pechütakecü. Uko Jisu gukecü, filmko nu rei mehoshü ro, ngulieya. Puo kemezhiekecü, bahurei Passion of Christ nu, puo merhei chü pevi seshü nhiekecü sü le. Derei puo tsüzie se kemezhietakecü sürei rükralie vi ba. Puo bu puo cross pfü di Calvary nu vokecü, mu cha kirapuo vo ro cha chalie shikecü, puo bu cha kechako pete ze di, thakie puo chü di, puo ze Calvary nu vokecü. Kiüdi Calvary nu vote ga liro, uko Tenyimia rei kharu cie pakecü, sikecü dzeko puo puya. Mu rüna nu cie pa di puo gunyükecü, Judamia ro sü kele nunu, puo bu Calvary nu vokecü, sürei ngulie. Puo gukecü tei hau nu, uko Isaia 53 nu mehokeshü, puo dieca puorei pu mokecü, puo thie ga mokecü sürei ngulie. Tekuo puo se di rüsuo chüketuo, tekuo tesü vo di rüsuo chüyakecü. Mu tekuokoe u mhodzü tuo mo liro u sie nu u hulieya mokecü. Mithuko mhie di, mithu sie medzi tuokecü chüya mokecü. Tekuo kepfheu, tekuo mhodzü nu, tekuoko tatuoyakecü. Sümhie di, puorei tie ga mo di, Rommia chüpahiko tuo sü mu puo süko sie medzi tuokecü. Tekuo puo se di rüsuo chüketuo mhie di, puo süko sie medzi tuokecü sü ngulie. Jisu Khrista thie teisozha ha nu, mhaca die se kerüchüshünyü ba. Kerietho-u, puo pechü penyükecü. Luk thuthe 19 khuso 14, hako nu meho voshü ro. Morei Luk thuthe 19 mehoshü liro, uko puo dzeko thupie ba di ngulietuo. Uko puo kemezhiekecü, n zhü teizizha ha puo ze mo. Ze mokecü rei kemezhieya. Ze mo ba di mia bu puo vükecü. Siro cross nu, kujal pie puo dzie di tsahatsa, puo phi zhiekecü. Puo ruopfü kitsa, puo nou keleko depression nu ba. Puo pechüliekevi pete se di puo pechüshü. Cross geinu puo gushü. Ketholeshü nu meho voshü ro, tsiedo ba 9 mese la ha, kujal pie puo dzie puo phiko zie sedetakecü. Mu keba se ketso puo cross nu bakecü sü ngulie. Kedipuo uko la kemezhie shü shi, uko sü rükrashü khe. Puo hadipuo chü, khuso John 19, khuso 24 hanu mehoshü ro, themiako puo bie pechükecü rübei monyü, puo kengakecü, puo bu cha kecha pete ze di puo cross pfü. Puo pfheneiko rhuopie keza, puo pfheneiko rhuopie keza di, puo mhodzü nunu kerüchü di, no sü pfhenei hako se sa lhote mu ikecü, pukecü. Hako leshü ro kidipuorei puo kenga, mu puo bu kemenga sikecü le di tuo. Puo kemezhiekelie kinu, uko Ketholeshü ketherü phrükecü nu, puo siedzeko mha kehoupuo chü zo shierei, puo khawa lho idi pu. Derei mia puo tekelie ki puo siedzeko pete tatakecü, uko sürei ngulie. Puo hadipuo zapu chü vor, hadipuo mia chü kesorhoshü, u ngo mhatho chü kevor, puo thela nu puo rübeitakecü. Mathi thuthe 27, khuso 45 nu mehoshü ro, Eloi, Eloi, lama sabachthani idi pu. A Puo, a Puo, kiüdi no a khawate ga? Puo Puo ketso rei puo khawatakecü puo se di puo nou suo. Johan 19:30 nu mehoshü ro, It is finished. Tsite kecü puo sü pushü di siata. Mia puo, kijü hanu vor, kephouma si mo, kemezhiekecü, petepfü, sü kikecü puo la sishü ga? Uko Ketholeshü Kesau nu ba hurei Romiako se, 21 nunu 31 ki mehoshü ro, uko la siashükecü sü ngulie. N la mu a la, mu vorketuo nuolhou pete la, va puo chü, chütsiwatakecü uko sü ngulie. Thie Romiako leshü nu mehoshü ro, thezho-u mu ngukemezhie hau dze ngulietuo. Thezho-u pejüwa mo, derei mvü kemetiketuo lakecü uko sü phrüshü. Thiedzü ro thezho-u thuo u pha pfütuo. Thezho-u meji morosuotuo. Derei thie uko thezho-u khawate i mo, thezho-u chüzhü zo morosuo. Derei ngukemezhieu la uko kelakelie ngulietakecü sü ngulie. Jisu Khrista ngukemezhieu la no mu a thie kelakelie nguliete. Uko Khristamia chükecü nu thie cross hau ngukecü ki u nou chüya mo mo ga? Uko mia kekra rei puotei kecha Khristamia chütuota. Khristamiako ngu mu le tuota di kevavuo tuokecü tei rei nyi, cross puo ngu rei mhapuorei le vorlie mokecü. Kevavuo tuotayakecü, uko kepelemia chü di kevavuo tuotakecü, uko mia kekra rei situo. Good Friday ha rei leshü ro, thie ha u nou chü balie vi. Ukepenuopfü la siakeshü süko rükra di, u nou mezhie balie vi. Südu kimhietatuo ga? Morei uko Easter Sunday idi, Jisu rheilakesie dze, hako rükra latuo. Good Friday ha uko thie idi khawatuo mo se u vie chü di si, uko leshü khe. Thedze puo Steinberg ikecü artist mia puo tuo. Puo Dusseldorf studio nu artist mia puo. Puo mhathoko merhiko rheiyakecü mia puo. Puo mhathoko meyiekecü la kehou puoe puo bu Ukepenuopfü gu bakecü merhi puo chüpie kehou tsünu di cha. Süki puorei puo rhie chü di sü chü. Mu merhi sü khapie puo masterpiece, puo mhachükecüko donu kevitho chütuo di puo rhie chü ba. Derei puo nou puo kecha kera bata si. Süla puo puotei huo merhi sü rhei pedze tha di puo ruohu rüna nu pa. Pa kecü ki pa di rümiapfü puo, kekra die nu Gypsy Girl. Thetha nu tuo kemopfü puo, uthuo medo chü ketuopfü puo ngushü. Sidi puo süpfü ha zivi ngupie puo neita. Süla puo süpfü ha ki, a raka huo khashütuo mu a bu n merhei chücie idi pu. Süki rüpfü rei o silie. Rüpfü za Pepita. Rüpfü ze di puo studio nu vor, puo mharhiyakecü chü nu vor. Sidi süpfü ha rhei sede. Süpfü ha rhei keba ki puo rei vo di, puo chü pedzepie keba Jisu gukecü merheiu meho ba. Sidi puo ketso, unie kerüchükecü, kerüchü cha se. Derei ketsokecü ki themia hau, kedipuo chüshü di, hade puo, puo bu kemezhie di, puo pechü penyü di siazha khapie puo tsüsi idi, rüpfü si moto di ketsoshü. Süki Stenberg rei Khristamia mo, derei themia hau themia kevi le idi pu. Mu puo themia pete la siashülie idi pu. Süki rüpfü melo pu zo di, artist-u die kela la di, puo kidepuorei n khriekecü la, no hadepuo puo la chüzhie si idi puo ketsoshü. Mu die süyo ha puo rüchütakecü. Die hayo ha puo rüchütakecü. Puo artist-u süla kehouki nu vo, derei puo rüchülie mo, puo sidi Khrista kidepuorei a khrieshükecü la a hadepuo chü bate si hakecü, die süyo ha puo rüchü kebatakecü silie. Sidi va puo themia kro puo kepekro di, ketho dieko se zapu chü bayakecü kro puo nu vo, puo sidi Jisu Khrista silie. Puo merheiu chütseilie di kha kehou nu chü puo ma rei pie mota si. Sidi puotei huo sie vor thenupfü ze kese la rüpfü ze. Süki rüpfü rei puo ketso la di, puo rei a la siashü mo mo si kecü ketso. Süki Stenberg we mia pete la siashü idi pu. Teicie kenie sie rüsüpfü ha puotei vota, mu puo die thela nu kidepuorei a khrie si ikecü pu si. Thie thedze hayo geinu se di kezashükenyü, Niepuu uko la kidepuo kemezhieshü shi, uko la kedipuo chüshü shi, thie n la chüshü mo mo ga, puo kidepuorei n khrieshü shi, no sü le pesülie mo mo si. Niepuu bu japie pete tsüshü di, Niepuu kekhrie ngu phrelie thienyü, nieko pete pezie. Thekha tsali khu 277. Tsali khu 277. Tsali krütanie la bu share uko tashütuo. Uko zhapuko geinu Ukepenuopfü bu zapuzayie chülie thienyü. Tsiedo puo rüsuokeler pete theja ngukelie merü. Thekha nu uko pete keze di mechü kecha chütuo. Mechü kecha chükecü teiki Niepuu die u rüchükeshü se di, Niepuu thezie sü, Niepuu ki u mezhie melolie. U nutsa nunu hotuo liro se di Niepuu ki u mezhie melolie di pete keze mechü kecha chülie di, tsiedo uko kehou bu tsikelie chütuo, puotei se ler vi. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, n pezie n tsheya. No Calvary krus geinu hieko la chükeshü, hieko bu rükra kesa lashü di, hieko kelhou nu tse tsatuoya me, hieko kelhou nu cüsie meku tuote me, hieko n ze di Niepuu kepetse tuota zo shierei, Niepuu hieko bu rükra lalie di rürei la se n ki la vorlie kevi. No cha khrüpie hieko tsükeba tuoi Niepuu hieko bu rürei la se di n ki vorliecie Niepuu. No hieko la chükeshü, no hieko bu tsiedo ler di, no hieko la chükeshü hako rükrashü di Niepuu, miapuorei bu keka cha nu vota hiecie, derei Niepuu no hieko la chükeshü, hieko bu rünyülie di Niepuu chü zekeliemia chü di, cha hieko tse nu Niepuu n zhapu chütuocie. Niepuu cüsie meku tuoketamiako, tse tsaketamiako, Niepuu kelhou hako, Niepuu no Calvary geinu hieko la chükeshü hako bu Niepuu vi lalie, hako bu Niepuu sidi rürei la se n ki vor la vorlie kevi kekhro thejapie hieko miapuopuo kecü tsüshücie. U rhie u teitso chü di kepele nu n zhapu chüzhüyakecü Niepuu no japie süko rei tsü di uko bu kepele nu vi kehiekecü, tuo kehiekecü thejapie u tsücie Niepuu. No hieko ze ba di hieko bu hieko mhatho puo shie puo puo di chükhriekelie la kethezie pie n tsüya. Teigei keba hieko Kepenuopfü, bavüdo tei hau la kethezie pie n tsüya. Hieko vor di n ketho kerhei die phrüpie hieko chü pekuolie, hako geinu theja ngulie. Ketshe tsaliko geinu n theja ngulie, hieko chü penyilie, hieko chü kethepfulie we Niepuu. Hieko haidi la kekuo ketse se di hie keti kinu cha hie thetse ra votatuo Niepuu. Vor di n kinu theja ngukelie hako, themia kesuomia mharhü, Satan mharhü bu miapuorei bie kerüza, miapuorei pekrülawa hiecie, derei kekuo ngukelie hau se di lhou di Niepuu hieko bu cha hieko tse nu n zhapu chücie, tuo kekuo ketse keta mhodzü, n theja bu pete ze bakelie chücie di kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.